ស្រីបងប្អូនប្រិយមិត្តសាជាថ្មីយើងនឹងបន្តរឿងទៀតនៅក្នុងរាជធានីភ្នំពេញយើងដែរទេចា៎បាទតាក់ទងទៅនឹងបងប្អូនជាប្រវត្តិគាត់សូមឲ្យអាជ្ញាធរខណ្ឌពោធិ៍សាត់ជ័យមានចំណាត់ការទៅលើហាង KTV ដែលនៅផ្លូវ2004ជាបន្តទៀតបន្ទាប់មានការបង្ក្រាបក៏ដូចជាការបិទហាងកាយមាស1 KTV អឺចោះនិយាយគាត់ឲ្យបន្តបិទហាង KTV ផ្សេងផ្សេងទៀតឬក៏ហាងដដែលហ្នឹងគាត់មានចំណាត់ការហ្នឹងមានន័យថាគាត់ឃើញថានៅផ្លូវ2004កន្លែងម្ដុំសបោ KTV ហ្នឹងឃើញថាលក្ខណៈណាដូចជាអនាធបត័យអញ្ចឹងណាចា៎អញ្ចឹងគូជាក្តីបារម្ភដូចជាការមិនពេញចិត្តការមិនសប្បាយចិត្តចំពោះអ្នកធ្វើដំណើរអញ្ចឹងទៅបាទអញ្ចឹងយើងនឹងជំរាបជូនព័ត៌មានពីស្រាតែម្ដងហាងខារ៉ាអូខេមួយកន្លែងយីហោផ្កាយមាស1 KTV ដែលមានទីតាំងស្ថិតនៅតាមផ្លូវ2004ក្នុងភូមិត្រពាំងល្វាសង្កាត់កាកា1ខណ្ឌពោធិ៍សាត់ជ័យត្រូវបានអាជ្ញាធរខណ្ឌដឹកនាំកម្លាំងចម្រុះចុះបិទអាជីវកម្មជាស្ថាពរបន្ទាប់ពីហាងខាងលើមិនគោរពនៅកិច្ចសន្យាជាមួយនឹងអាជ្ញាធរកន្លងបាទអញ្ញោជាមួយនឹងអាជ្ញាធរកន្លងមកពលនៅបន្តភាពអសន្តិសុខគ្មានសណ្ដាប់ធ្នាប់ដេញចាប់ម៉ុយប្រសិទ្ធភាសាពេញផ្លូវនៅពេលយប់បាត់បង់អស់សណ្ដាប់ធ្នាប់សាធារណៈចាលក្ខណៈដូចចាប់តោដប់ហើយចាប់ម៉ុយតោដប់ហើយបាទកញ្ញាខ្ញុំមកដល់កន្លែងពាក្យថាដេញចាប់មួយពិសេសខ្សែណាខ្ញុំធ្លាប់ជីកាត់ធ្លាប់គេដេញចាប់អត់ទេនេះខ្ញុំធ្លាប់បាទបាទបើនិយាយថាធ្លាប់គេចាប់ជាប្រតិមកបាទដេញចាប់មួយឡានចឹងដេញចាប់មួយឡានចឹងចាបងចូលឯងបងចឹងមែនបងតែមួយឯងបងមែនកញ្ញាធ្លាប់អត់ឡើយធ្លាប់ជីកាត់អូនិយាយព្រោះតែមិនធ្លាប់ហ្នឹងបានសួរថាយប់ឡានគេចាប់មួយរបៀបម៉េចជឿថាបងប្អូនដែលគាត់ជីកាត់ផ្លូវ2004មកហ្នឹងគាត់ដឹងបាទគាត់ដឹងថាម្ដុំហ្នឹងតើគេរស់ស៊ីរបៀបម៉េចគឺឆ្លើយតែអត់ដឹងនេះលោកស្រុនជួយជីវិតតិចមកធានាខ្ញុំក៏ឆ្ងល់ថាមានបងប្អូនយើងមួយចំនួនដែលដែរជីកាត់ផ្លូវហ្នឹងព្រោះថាគេមួយតែគាត់នៅផ្លូវហ្នឹងអញ្ចឹងយប់ឡើងគាត់មិនមានភារកិច្ចអីភារកិច្ចអីតែផ្លូវហ្នឹងអញ្ចឹងប្រហែលទីមកគេដេញចាប់ហ្មងអញ្ចឹងខ្ញុំមកជំនាញខ្លះជាបន្តិចបាទក៏នឹងខ្ញុំទៅបានជីកាត់ដូចជា2ដង3ដងទើបខ្ញុំដឹងថាវប្បធម៌ប្រពៃណីគេកន្លែងហ្នឹងគឺគេអញ្ចឹងមើលថាមួយថ្ងៃឬក៏2ថ្ងៃតែយើងយូរយូរយើងជីកម្ដងតែយើងដឹងថាទំនៀមទម្លាប់គាត់ខាងហ្នឹងគឺបែបនេះមានថាពេលដែលយើងជិះម៉ូតូទៅគឺមានហៅតាំងនារីតាំងប្រុសហ្មងបាទហៅគាត់មិនហៅបងទេហៅមេគឺមេទាំងអស់បាទឲ្យតែអ្នកជិះកាត់បាទឲ្យតែអ្នកជិះកាត់ហ្នឹងគឺហៅមេបាទមេចូលមេកន្លែងខ្ញុំប៉ណ្ណេះអីចឹងគឺថាដណ្ដើមគ្នាផ្សេងផ្សាយហ្មងដល់ចឹងទៅហៅចូលទៅអីជាងក្រៅបាទចាហើយចូលជាងក្រៅខៀនដល់អញ្ចឹងទៅផ្លៃដាច់ជួយអីគូមិនធម្មតាមែនលយមែនដល់អញ្ចឹងទៅយើងខ្ញុំធ្លាប់តែឃើញដល់គេដេញតតាមមួយគ្នាដាក់ឡានឡានឈ្នួលឡានទ្រីសដល់ពេលកន្លែងហ្នឹងវាម្យ៉ាងណែស្ដៀងគ្នាដូចគ្នាបាទអញ្ចឹងមានការនិយាយចុះបញ្ចូលអីអញ្ចឹងទៅក៏ដល់ពេលអញ្ចឹងទៅពេលខ្លះសឹងតែឈ្លោះគ្នាវាយគ្នាក៏មានដែរដោយសារតែដល់ពេលហ្នឹងបញ្ចុះបញ្ចូលទៅលោកស្រុនក៏បាក់ចាបើកោចូលអញ្ចឹងក៏លោកជឿនចូលគេដែរទៅអត់ទេគឺគាត់ជីកាត់ទេជីកាត់ទៅដល់អញ្ចឹងទៅក៏មានក្រៅមកក៏មានមិត្តភ័ក្ដិគាត់ប្រាប់កន្លែងហ្នឹងអញ្ចឹងហើយយើងយកការយេសួរថាអីកន្លែងផ្លូវ2004ហ្នឹងកន្លែង KTV កន្លែងហ្នឹងមិនបានមានអ្នកហៅញ៉ែញ៉ៃពេញផ្លូវមែនអញ្ចឹងអញ្ចឹងមិត្តភ័ក្ដិគាត់ថាធ្លាប់ចូលអីអញ្ចឹងទៅគាត់ថាអូកន្លែងហ្នឹងគឺអញ្ចឹងហើយបាទចាលោកមុនគេល្បីវត្តភ្នំហើយនឹងត្រឡប់បែកវត្តភ្នំកន្លែងរោស៊ីផ្លូវព្រឿនធឿនទេអីចាហ្នឹងក៏អញ្ចឹងដែរតែគេល្បីរឿងស្ទាក់ហៅតាមផ្លូវស្ទាក់ខាត់ម៉ូតូហៅអញ្ចឹងណាបាទតែដល់ឥឡូវនេះខ្ញុំល្បីមួយទៀតទៅលើផ្លូវ2004ទៀតហ่ะបាទដល់អញ្ចឹងទៅក្នុងនាមយើងជាអ្នកដំណើរទៅយើងដឹងថាប្រវត្តិមិនដូចថាទៅគេជិះយកអីចឹងទៅវាអាចចូលឡានគេក្រោយឬក៏ប៉ះមិត្តពីម៉ូតូគេផ្សេងអ្នកអំណាផ្សេងទៀតចឹងទៅគាត់ហៅយករួមទៅដូចថាយើងគិតថាគឺមិនល្អមែនមិនសមទេបាទការណាមានរួមទៅគាត់រស់ស៊ីខាងចឹងចឹងហើយគាត់ហៅពេញផ្លូវចឹងអ្នកធ្វើដំណើរខ្លះគាត់ប្រញាប់ឬក៏គាត់គុំនងទៅផ្សេងគាត់ហៅសាមីចូលនេះមាននារីស្អាតបាទបាទស្រាបៀថោកអីចឹងណាប្រម៉ូសិនញុញញុំបញ្ចូលឬក៏ពើខ្លះតាមឲ្យដឹងពីជីវរដ្ឋខ្លះថាពើខ្លះហ្នឹងគឺថាក៏ស្មានអ្នកដំណើរហ្នឹងជាអ្នករហូក្រាអូខេចឹងគឺស្គាក់មកស្គាក់ទូហើយគេប្រាប់ថា
mình mới thấy khi mình đã làm thì nó chưa tiền nơi ta sẽ xua ta cho nên chưa có tài mình đi chẳng tới mà đi hơi cứ chia hay ra chia tùm lọt mùi mà lo được cho nên hơi bán đồ hồ đòn miền ca ô to miền ca bà sana ri con pi chia bọt chẳng tới cùng mẹ nhà thóc còn cùng mình chẳng mặt ca chẳng tới bà chẳng dương mà to tiết nha chạy tôn tình nâng rất bắt ca khá lư bán tới ca pi liên mà đã mua nhân sang tâm tí thay tí đọc bốn khai bạch cá trong chia rồi bỏ luộc hai đá rất áp bị bàn lấy áp bị bạc khăn phù sản chế tam sản cách bài đăng tha cả cho bật ní mình thưa ca rù rư tùm lẹ lại đi háo hàng cả đào kê càng lứ nụ cháo nâng mân ảnh nhát ở bạc đồng nà cá lăng quýt chìa riêng rồi hồn mù là hát cứ đau xa tay mà chả hai người ní là mưa nâng cướn tư nâng ca này non rồi bỏ nhà thố đà bàn của chúng này non chỉ mình tồn tốt rồi đô mình nè một hồi mình tài bằng nốt mình ban cử rút cách sân giá đã bán thua láng chỉ mua ở nhà thuốc nông phương còn lộn một tôi chỉ rằng là cái đây chia bà rốt đã thua đồng nào tạm lợi ní xong kết kinh ta phép đánh chặt môi và xe chú sai bình phơi nơi xong cách ca ca bằng nào phơi bị bọn buôn là cái score tha chia đồng bọn xong bộ kê tì vi nút nơi ta kết miên sử riêng rồi ngay hạt đôi chia tựa này nâng rộng khá đoàn nẹ đồng nào giặc láng và tụ bày chìa miền ca bảo miễn vì ở nhà thố rư hạ khắc trời bàn bật cổ đói cô hạng khê thì vì chẳng nốt phía trái hạ đồ chìa cổ khuyến nâng mần khắc nâu chùm nát ca và nhà thố lòi nấy cư trời hỏi bây giờ ca lực lại bỏ nhầm bánh chất ở nhà trong chìa bảo đạc quạt thừa đồng nào tạm thời nâng quạt đầm được chứ này bố quạt cô bán xâm nông phố xong mà ở nhà thố mù thán mẹ ta miên chấm nát ca bằng to tiết trong phù hàng khê thì vì ná đá bằng pro của rộp tàm bằng chiếm tình khăn ông nông một cô ạ sân đề sóc nơi tàm phần bì bọn bù nì. Trong phù bánh hà nì xa mặt cách bà này đang tha cả lòng mốc thuộc bàn phù ca bà chùm nai nóm chùm nôn và bày đốn. Nâng ao thua cách xâm giá rồi viên ở nhà thâu khăn nâng cọng nẹ rộp xí bạc hàng khả rào khế mà xa cọc chúc rưu phô chân đi thà nền nế nơi tù tè khăn phô sản chí chưa bị xe mà chả hàng khê thì vì đã thật nơi ta bằng đau phần bí bọn bốn đi. Cứ hát bằng ai bằng cô rướng vì tọc nế rưu bằng đau ai bằng lực rồi bọc luôn bằng cô phiếp rồi nhẹ rồi nháy chinh mà tố nâng rút bỏ đánh chắc đồng nà mối rồi xây xác bình lấy khi mình tình nạp thân bằng cô ạ sân sóc nông một tháng rưu lùi bằng lòng đôi phiêu chế đàn. Cứ trời ta ruông trong nái khai ra xa sân sóc sân nạp thân nâng rồi bị rối nơi không một tháng của sân ba nơi ta mang ăn vọt tam cái sân giá nâng ca này nông tiền nút nâng từ tua rong ca bất ở chiều cam tại nổ còn tại tua chiều miền ca phải chôm này nông nâng cầm miền giang khang bài nào cái đấy cô một trà hang tiền ni mình cầm sắp cầm tiền cơn từ nơi tai bằng tố rút nâng chi một tố đơn chặt môi đồ đà từ cầm lang cái nạn chia ca cái việc khán ăn vật hoặc cái đấy và sân chia rô khơi khê thì vì ná nơi tai được rất từng người bạn đi nâng cho bật hàng luôn nâng tùm lẹ lại gì háo chốc áo bác rô xí bằng to tiết kìa riêng rồi hôn à chà chân xôn xôn bạc cái chó nế công chạm tạm mọi hả lấy dẫn mình cả lực lao thà miền xài mình tạm của được có biên nóng ai chân ta dư có kì lùi đọt ấy chân dẫn mình biệt mình muộn chân mà xin chạm tạm mọi hả lấy hả lấy trên tiết u o nà thập tay nhìn nhảy lại tạm chạm ấy dân chúng ta mặc bộ màu xanh cách vật to trong bằng cam rồi có clomer tạt quạt đi rồi trầm trừ hai nữ miền sập tam bọt chị ạ anh mua tiền nó còn mẹ tập sau tiền còn buồn đấy miền tiền đấy KTV mua tiền nơi khăn sập cả còn ta ở ông chị bro có tha cả này nó cứ cả làng nó cứ bị chị bro thua từ nghiệp chung từ đó nhà thôi khăn sừng cặp đấy còn ta thì thế đời xa tay thì thà lập mùi nắng miên nẹt thông về trả nẹt căn thông thông chẳng miên sẽ tập thể trả lập nơi ở khăn phạm vi mạc ra về trong cứ lập angel ktv mày đã lập nắng trả giúp lang để đi mau mùi mau pí chân sai che mình cho khnhi paxi nâng khno rồi còn những dây lola sờ bay sai cái ai pe club đặt đam môi khnhi lục cục đọt đọt ra cục cài của miền tây khác cứ phật si chỉ muốn nâng tâm để sóc đi còn nhẹ rồi tọc tọc mà tôi đục hàng bụng để dây cho anh lại
chúng mỗi khi nơi cả đá giúp cả đá triệt nâng đó mình biên khai cái này là anh từ lấy chất này chất kháng nếu như mình đang tham ta ở nhà thọ khăn cầm pin mặc ra ban triệt ban đăng ban lư rồi có ban đặt lư nữa chỉ riêng rồi giúp đại rồi có tế và tay nên khi mà thực hiện thay chỉ riêng rồi giúp tay mà đó không biết ngày nào lưu tế hay mình đang tham ta ở miền non phải chỉ non cái thống chả ban chỉ lư tha thường ca chả chỉ có thọ vừa ca đăng đá chả vận tải hạ đôi chim miền thật thiệt nào sao? Ồ, trong bà hà lấy trong người nhà bà, dù cái nhà lấy chân mà đông thân bạn đông. Vậy ta cứ ai tham thì muốn tham lấy chân mà đông nào. Ồ, trả lời trả nhời. Trả lời của thay đi khi ông về mua là hai trong cứ tha ăn ban kinh thì. Chỉ riêng rồi giúp cứ thăng long mệt tên tại mà ông mong muốn phi chung cá giờ nó nhẹ cái đá giúp cái đá thiệt để sang kia sẽ sáy sáy cả cái ai sẽ thương can sẽ chê kia bị trai một hàng được trai một hàng như thế nên đi cái tờ đào môi kia chẳng tư bà chưa mà lo tí nên đi cứ thà thọp cơ lô mà thọp miền à chạy nhà thọp miền chạy với nhà thọp đã score club anh tri khmer ấy bà club anh tri khmer nó cứ chỉ club mùa đầu lọ bay được không đi thì không bình thường thôi mà nữa ý chọn đi chia chọn lấy đi chia đồng ná thì mà ở hiện panseman bán này bà được hàng hàng lồng sọp ai em nói bà hàng xong vào sọp ai cứ club nâng cái ta cái lồng mốc cứ miền ca thì quấn chàng chom chom pi nặng chìm rồi nó cái bài nó đại tham một cô phiệp rồi nhiều rồi nhai đồng khan đồ cá đầy pun đầy trắng thì nó giúp bà bật tay trong cái đói mà chim một phật bị cạp bật tòa tập bàn đôi xa gì đôi xa miền rừng thông bà trong cái đói miền cạp bành bờ hà nhiều rồi đồng miền slap miền nhẹ rồi bút chẳng hơi đo cảm này đi hơi bàn hột bàn hàng nhà thờ nó quạt thuộc cả bật bờ sân chia mình miên cả này thông đi nơi tai bóng cố phê bình nhẹ nhảy bờ sân chia đi bờ tao đăng pi chia rồi khỏi đó và thà xong một và thà bờ sân chia mình miên riêng trong tí mình bật đi và lúc ta tai miên riêng thông từ bờ miên cả bật và đôi xa tai còn một quạt tàu dài này mà chắc chừng đại tham mà chắc lập môi chừng đúng con cái tập bị giờ thừa nãy ăn miên khá chất nè chất khang rồi có vô đo nè chất khang khá tế còn ạc khoa tế dùm khăn còn bạc chùm lên bạc ở lưu lưu thầm mấy ở kia còn trả rõm hay cặp bất bất tăng cháu kia ở lưu xùm lên nâng chanh bạc ra ưu tế thầy dùm mấy cư bật tục nâng thời hiệp mấy ở kia sẵn ngập nâng không nâng mình ở chanh ở lưu đo dùm khăn đo nè chất khang ý tế bất tái mình chắc lập đời xa quật kết tài bì bà giọt tỏ khuyên ái mình khai khai đưa con mình chư cơ ba anh dễ mang thác quật mình tèm ở đông nâng con mình được khó chư cơ ba ấy con mình kia lụa bà cứ ta lấy dư tà lọc màu rừng nam như bình của mọi chàng ai phê của mọi đó lập lấy dương dư rừng KTV đời xa KTV ní cứ chưa cắt đây và rõ mà bỏ một bộ chìa rõ đàn nơi các bài nụ tựa bà cưng đâu mà hay thà xong cả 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 mùi đàn nơi phốn tập vẹn là bia rồi dạ tôi tên nâng đồng bọn này cứ thạp chìa vô vọt cái đi quạt đồng hay thạc đồng bọn xâm bộ là KTV mà KTV nó cứ thạc xâm ra bà chìa vô vọt nẹ xa máy con ách mà con ách từ cái nông bàn và cuối cái này nâng thạc đồng lấy xóm rúm á cả nhà và bà ta còn thạc ở đây đã miền ca rì côn nóng đòi xa tái quạt rộp xìa chìm cam mà bỏ quạt nóng quạt mần bạc thầm thơ ghê vì chán cứ quạt bông co phía bản tập tay quạt bông co phía bình nhẹ nhảy tạp lưu xoay rô la đồng khan đòi nẹ thua đường này chẳng tới và ní cô chung nạt ca mùi rô bò khá nhà thô khan phô sáng chế cô bò xa tố hơi xong bò cún đòi quạt mà miền chung nạt ca thọc đá rô đò bất nâng tùm lẹt xa lại dễ hào làm bây chìa cả bảo miễn đó là hàng khê thị vịp xây tiết và cũng chìa mì riêng cũng ai quát nơi tái và thua sạc cả một phép này một tòa tiết rồi ấy bia mà lo tế bia cô chìa bạc giá được nâng mùa thang rồi bỏ quát và hơi bởi tệ tông tình nâng ca cho một grab cho bật ní chìa vô rốt của quát xa này xong áo cho một grab đôi xa mà phép khả nìa mình đi thác công lùng yên công thác chạp tà nẹ miễn ขนมอ่อนเนี่ยอัดขนมเราเนี่ยมีขนมเนื้อตายบรรโตบ่ายก็ได้บ่าเฮ้ยมวยเตี้ยเตะโต้งตัวนึงเรื่องบ่าเรื่องพลอยปีบอลบุญนั่งไหลมันโดนมาให้ทาพุงตะเปียงเบียนนั่งอ่ะอย่างเงี้ยก็ลองเมาที่ประมาณไทยมวยนี่กูเมียนทรมเมียนเรื่องให้ทาทางเคยวีนั่งกอดเบาทัวบ่าผิวบ่า nâng ngày mình cả này mình chơi là mình chạm rập ôm mà tao nhiều tóc này nè ba nâng ngày thì thà bà đi chia bì dè ó bù
mùi kè và khi bây nhé phải bây giờ ở của mùi kè hay sở rộp tập rạc đôi chìa ở của má đi điện đôi chìa bà ở bây rồi là chìa mà hai bây tách như bây nhé chẳng đập bươi tôi bị khơi hà lạc đá bọc tên sọ sọ chẳng dự kênh mơ quạt chô sạp ái hay khi tập bây nhé sau hai đấy phát bây giờ đó của mùi kè chẳng mình đi ta mà nét phát đó bị kè chẳng là ta thọ miền đi bà tôi chưa dương khăn mấy cô mà nói phát đó mình đã đọc bì cái này hơi mùi chết được thà từ lưu đồng lấy mà hộp à hà cứ thà khăn ông cha nắng cái thà quạt được ở đồng bì nhiều nắng và thà quạt hộp ọt sơ của màn thì bà hơi thà mình đang chán cô màu bì nạc lại bà chẳng đi chia bà nhà mùi thà hay cầm nắng có miếng gặp đi cả này thà này đi nắng chỉ nè quạt chạy quạt chạy hay hai nhằm hướng ai nâng này quạt chạy hai nhằm hướng ai chẳng chú cá quạt sập băng hơi trời nề đi quạt bạch trọ tiết hay thòm ná hình trẻ vì tha dương khơi chạy sẵn hàng khê tivi mua chẳng uốn quạt rô xì mần trông trời quạt trong bàn thờ lùi phí nhiều quạt khơi thạp phí nhiều mưa tới lại cả nạ tha mọc bị xe lại cả nạ tha mưa tới đi thả ai bọc bán quạt cặp xì mà cặp hay cặp đôi chìa sạch chụp bây tròn chậm mà chân cô chìa cả thông bà bộ phố mê ta bằng bạch chạch bóng đá chìa sẽ cứ hàng khê tivi nơi tam phơ phí bọn buôn nóng cực thông mình rừng à sở chạy đặc lộ mong mình hào phí nhiều khắc bạc lối và hơi đi thập nhiều khác cùng những cặp bọc hồ đồ bị chạm một tố và hơi bị chạm một tố nó mình mới bị chạm một tố thầm nà tới bờ sân chia rìa từ bảy tháng ấy và sân chia ở miền lùi mò rùng luôn tế một tố nó được lạnh và đi hơi cứ hạ bọc hơi trong cặp xì và đi hơi đặt cái lò mò là cài miến hơi có mấy cô ở tu hương đang để đào xa tạm vật tới ở chùa rô cua nắng quạt tổ pi chạy bao hơi có cả từng sọc chật quạt cực thà và quạt lẹ liếm chẳng cô chia nơi ta ở hai thà chôn liệt cả nắng quạt nơi ta miền ở các bao nhiêu một tòa tiền và tay ba sân chia quạt ở vừa ca bao chấm hố vừa ca là hai xa qua miền từ sập sái quạt thì mà một tích bà rồi xa thì mà một tích và tay quạt sọc chết mà mốc làm bấy chia mì riêng cô đang mấy chia hà tham sau ở ao bùm bùm chia rọt quạt bạn đầm này thà cứ xong ao bùm bùm chặt bà chỉ viên chạy bảo đi quạt chẳng nhé bà trả hỏi chẳng hỏi bạn tha riêng bánh hà đi cơ lo mò trọc cạn miệt chẳng hỏi chỉ xa rơi tràn tiết bà chẳng xong mò giờ cả chẳng hà thố miệt chẳng mặt ca lỗ mà miệt chẳng mặt ca là quýnh cùng mò bộ phòng chiều rõ qua đi con hỏi dương kinh chẳng mặt ca của bà đại